סייעתא דשמיא שיעור נומער 20 עמוד שט"ז, זאגט דער רבי ומהן מנוחת הנפש והגוף מן המעשים הקשים והמלאכות המייגעות את הגופות. איינע פון די מעלות איז אז ווער ס'גייט באלד לערנען דעם שער הביטחון, זאגט ער דא אין די פתיחה זאלסטו וויסן אז וועט ווערן א סארט מענטש נאכן לערנען, וואס מער דו וועסט לערנען, אז דער נפש וועט האבן מנוחה, דער גוף וועט האבן מנוחה פון שווערע ארבעט, מעשים קשים, מלאכות המייגעות את הגופות. אוודאי איז דא מענטשן, זאגט מען, צדיקים, אז די וואס זיי האלטן ביים גארנישט טון, אז טאמער ארבעט ער נישט, פוסטעוועט ער און ער האט נישט וואס צו טון, פאר די מענטשן טאקע איז געווארן, געמאכט געווארן טאקע די ארבעט, מען זאל זיי ארבעטן מצאת החמה עד צאת הנשמה, ווייל טאמער האט ער אפאר מינוט צייט, פוסטעוועט ער און ער מאכט נישט קיין גוטע זאכן, וואס איז לא טוב לו ולא טוב לעולם, בלשון נקיה, איז די מענטשן זאגן זיי פארנומען א גאנצן טאג, אז טאמער איינער וועט אים זאגן, קום טון עפעס נישט קיין גוטע זאך, זאל ער זאגן, איך האב נישט קיין כח, איך בין פארמאטערט, איך הארעווע א גאנצן טאג צוזעצטערהייט, די מענטשן טאקע זאל הארעווען, אבער ער הארעוועט נישט אויף פרנסה, ער ארבעט כדי צו זיין פארנומען די צייט. אבער מען רעדט דאך איצטער איינער וואס ער לערנט שער הביטחון כדי ער וויל עפעס אדורכפירן דעם לעבן ריינער, און אוודאי אז ער האט איבעריגע צייט עפנט ער א אידישער ספר, און ער וויל נישט זיין פון די סארט מענטשן וואס ער זיין פארנומען א גאנצן טאג פון פון לפנות הבוקר ביז שפעט ביינאכט, פון הבדלה מוצאי שבת ביז פרייטאג פארנאכט פארן פייפן, זיין א גאנצן טאג פארנומען מיט די ארבעט. דער מענטש האט זיך נעבעך שוין פארזוכט אזא ארבעט, ער האט שוין פארזוכט אזעלכע יארן, דא קומט ער איצטער מיט א נייע זאך, שער הביטחון, ער הייבט אן צו לערנען שער הביטחון, זאגט אים דער רבי רבינו בחיי קום קום אריין אין חדר, אה, עסט אנהייבן צו לערנען, עסט לערנען נאך אפאר שורה'לעך, עסט זיך שטארקן נאך אין ביטחון, עסט באלד דערהערן די זיבן תנאים וואס איז דא אויפן אייבערשטן, עסט באלד דערהערן וויפיל מען דארף טון השתדלות און אין וואס מען דארף טון השתדלות, עסט ווערן א נייער סארט מענטש, עסט בייטן די מחשבה, און עסט אפלאזן דיינע שווערע ארבעטן, עסט אויפהערן צו ארבעטן אזוי שווער, וועגן וואס אזוי שווער, פארוואס? בורא עולם האט נאך פון וואנט צו געבן פרנסה אן אזא שווערע השתדלות, דער מענטש זאל זיך אזויפיל אנשטרענגען צו זיך צו פליקן און זיך צו רייסן זיין גוף מיט זיין נפש ווי ער זאגט דא איצטער, און עסט האבן כוחות צו מקיים זיין די ווערטער זאגט ער ועזוב עסט קענען אפלאזן עבודת המלכים וחוקיהם וחמת אנשיהם. אייך די מענטשן וואס זיי ארבעטן מען רופט עס היינט אין די הויכע פענסטער, ער איז תקוע דארטן אז ער רופט העכער און העכער, ווייל דארטן באקומט מען א גרעסערן פרייז אין געלט, ער איז נבהל להון, און דארטן דארף מען זיך אסאך אסאך מער אכטונג געבן, ווייל דארטן איז זייער זייער יעדע ווארט איז איינגעשטעלט, וויפיל מענטשן איז דא וואס זאל ארבעטן אין די הויכע פענסטער ווי מען רופט דאס, אין די שווערע שווערע משרדים, וואס האט ארויסגעזאגט עפעס א געוויסע ווארט, האט געמאכט עפעס א קליין פעולה, און מען רופט אים צום שוין, מען רופט אים צום דין און צום משפט וואס ער האט ארויסגעזאגט אזא זאך, און האט זיך פארענטפערן, ער האט געמיינט צו זאגן אזוי, ער האט געמיינט צו מאכן אזוי, נישט דער סעיף האט ער געטשעפעט, ס'טוט זיך שוין, ס'קערט זיך איבער א וועלט אין די נייעסן, און ער איז דן און נישט איינמאל טאקע דא אין משפטים, און עס גייט אראפ זיין דרגה און אנדערע זעצט מען איין אין תפיסה, וואס איז? ער איז ארויף גאר הויך אין די הויכע ערטער וואס דארטן איז איינגעשטעלט. זאגט ער איינער וואס שטארקט זיך אין ביטחון באקומט כוחות צו אפלאזן אזעלכע סארט ערטער, ועזוב, נישט נאר דווקא ערטער פון די הויכע פענסטער, נאר וחמת אנשיהם, אין א פלאץ טאמער ארבעט ער אין אזא סארט ארבעט וואס דארטן דא חמת מיט א סמך, אז דארטן דא א געוויסע בארויבונג וואס איז נישט יושר'דיג, מען ארבעט נישט דארטן ריכטיג, און ער הייבט אן צו זען דארטן און מכיר זיין אין זיין ארבעט אז אסאך חלקים ביי די ארבעט שטימט נישט מיט די תורה, מען הייסט אים טשעפען גאנצע פסוקים פון די תורה, ער מוז טשעפען געוויסע הלכות וואס ער איז נתחנך געווארן, נתגדל געווארן אז מען דארף מקיים זיין די הלכה, און ווייל ער איז אריין דארטן אין די ארבעט מוז ער שוין טשעפען געוויסע הלכות, אזוי ווי די מפרשים ברענגען דא אראפ באריכות אז ס'דא מענטשן וואס צוליב זייער ארבעט איז קען ער נישט דאווענען מיט א מנין, און ער קען נישט הערן קריאת התורה שני וחמישי, ער דארף אנטלויפן, אדער געוויסע ארבעטן וואס דער באלעבאס זאגט אים דארפסט ארבעטן א גאנצן פארמיטאג פון פארטאג, מוז ער דאווענען נעבעך תרח'ס מנין, און בדרך כלל די פאר שולן וואס מיר קענען וואס דאווענט תרח'ס מנין, דאווענט מען אזוי גיך אז פון ווען ער קומט אריין אין שול ביז ער גייט ארויס פון שול דארף זיין ווייניגער פון א האלבע שעה, סיי ער האט געדאווענט א שעה פארן נץ, און סיי מען האט געדאווענט גיך, און טאמער מען ליינט שוין קען עס שוין נישט זיין מיט תחנון. בכל אופן ס'הא געמאלענע דאווענען און אזוי הייבט ער אן דעם טאג, וואס איז? ער רעדט מיט אים איז ער גלייך מצדיק אז ער דארף דא גיין צו די ארבעט, פרנסה. פרעגט אים דער חובת הלבבות, זאג מיר. דיין טאטע וואס האט דיר באשאפן האט שוין נישט פון וואנט צו דיר געבן געלט, זאלסט האבן פרנסה, זאלסט האבן צו עסן פאר דיין שטוב, נאר פון אזעלכע ערטער וואס דו דארפסט אויסרייסן הלכה, דאס מיינט צו זאגן, דו דארפסט האבן דווקא אזעלכע סארט ערטער וואס האט געשריבן אין זיין תורה ל"א לא אז מען זאל עס נישט מאכן, אדער מען דארף טשעפען גאנצע סעיפים אין שלחן ערוך, שלחן ערוך איז דער פשט אז אזוי דארף מען זיך פירן, אוודאי איז דא יוצא מן הכלל, א מענטש דארף אמאל ארויספארן א אונס, צו א דאקטער, צו א געוויסע זאך, חד פעמי, און יעדער איינער אין זיין לעבן קען זיך מאכן געוויסע זאכן וואס איז דא מאכט זיך מצבים וואס מען טאר אפילו נישט לייגן קיין תפילין, חזל האבן עס נישט געלאזט, ס'איז דא געוויסע צייטן אין דעם סדר היום, אבער דרך קבוע א מענטש זאל זיך פארענטפערן אז ווייל ער ארבעט אין דעם און דעם קען ער נישט מקיים זיין דעם שלחן ערוך, ענפערט מען אים פון אויבן, איך האב דיר באשאפן זאגט בורא עולם, און איך גיב דיר דער גאנצער קיום, איך גיב דיר די גאנצע כח אין דיין גוף, און איך גיב דיר פרנסה, זאגט בורא עולם, האב איך שוין נישט פון וואנען צו דיר געבן נאר פון אזעלכע ערטער וואס דו דארפסט טשעפען דעם שלחן ערוך. איז א מענטש איז צוגעוואינט און ס'איז שווער צו אפלאזן, זאגט אונז דער רבי מיט טויזענט יאר צוריק, כה אמר השם, אויב דו וועסט לערנען שער הבטחון, עסטו באקומען כוחות און ווערט אזא שטארקע מענטש, ואעזוב, עסט באקומען כוחות צו אפלאזן, אפלאזן געוויסע ארבעטן וואס ס'שטימט נישט מיט די תורה, ס'איז א מורא'דיגע זאך, דאס הייסט אז דער רבי גיבט אונז כוחות דא, מיט א שטארקער עידוד, פאר אסאך מענטשן טאקע, וואס בעקבות דעם וואס זיי לערנען נאך שער הבטחון און מ'הייבט זיך אן צו שטארקן און מ'גייט אריין אין די סוגיא פון אמונה מיט בטחון, מ'לערנט עס אפ ריכטיג. און ער הייבט אן צו מאכן א חשבון אין זיין ארבעט וואס ער ארבעט, וואס ס'קומט אריין פרנסה ביז איצטער כך וכך יארן וואס ער ארבעט שוין דארטן, איז דארטן דא שווערע נסיונות, און ס'איז דארטן דא מכשולים, אזעלכע סארט נסיונות וואס איז נישט שייך צו עומד זיין בנסיון, איז לאמיר זאגן אן דעם שער הבטחון, פארט עס ווייטער, שוין, איז דא די נסיונות ביי די ארבעט, וואס זאל ער טון? וואס זאל מען טון אז ער האט א פרייער מענטש לעבן אים ביי די ארבעט, און ער צינדט אן די פרייע נייעס אויף די העכסטע טענער, און אזעלכע סארט ניגונים וואס מען טאר עס נישט הערן, קול אשה וכדומה מיט נישט קיין ריינע ווערטער, וואס זאל ער טון זאגט ער, איך שטיי דא ביי די ארבעט און איך ארבעט דא, וואס זאל איך טון, איך האב נאך א הכשר אויכעט. נו, איינער וואס ער לערנט נישט דעם שער הבטחון, שפירט זיך אזוי, און איז ער נאך אויף א גוטן מצב, קען זיין פארמאכט ער די אויערן, דארף מען שוין גיין פרעגן א רב, ווייל אפשר הייסט עס אי איכא דרכא אחרינא, זאגט די גמרא אין בבא בתרא נ"ז, אז ס'הייסט שוין ר"ע קען מען אנרופן חז"ל דעם מענטשן, אבער לאמיר שוין זאגן אז ער קען נישט און ער גיט זיך אכטונג און ער איז עומד בנסיון, נישט ער זעט דעם מענטשן און נישט ער הערט אים, ער גיט זיך אכטונג, אה, בסדר, ווי איז דער דין אז ער קען נישט עומד זיין בנסיון, און בכח אוואו די ארבעטער געפינט זיך איז דא קרומע זאכן וואס ס'שטערט אים אין זיין מצב הרוחני און ער שפירט אז ער מוז זיין געפאל, מ'לאכט פון אים, וואס פאר א אוועקגיין דא אינמיטן דאווענען, וואס פאר א בענטשן, וואס פאר א מאכן א ברכה, וואס פאר הלכות, ס'נישט שייך, ס'נישט שייך, אין אזא ארבעט שטייט ער. אן דעם שער הבטחון איז ער נעבעך ממשיך, און ביי זיבעציג, ביי אכציג יאר שוין ארויס אויף פענסיע, יענער מאל זאגט ער פאר זיינע אייניקלעך, טוט נישט דעם גרייז וואס איך האב געטון, איך זע מיין מצב, ס'איז נישט קיין אידישקייט, ס'איז נישט גארנישט, נע, זוך זיך בעסערע פרנסות. אבער אויב ער הייבט עס אן פריער צו לערנען, און ער הייבט אן צו, דורכן שער הבטחון הייבט ער אן צו עפענען די אויגן, און ער זעט אז אין זיין ארבעט איז דא געוויסע מכשולים וואס ס'שטימט נישט מיט די תורה, ס'שטימט נישט מיט די הלכה, דאס הייסט אז ער הערט גוט ווי מ'זאגט אים פון אויבן, מיין טייער קינד, איך קען דיר געבן פרנסה פון ריינערע ערטער, אוודאי האסטו דא משכורת, אוודאי האסטו דא אפאר טויזענטערס, אבער בורא עולם זאגט אים, איך האב נאך גענוג דרכים פון וואנט צו דיר געבן מקורות פרנסה פון ריינע ערטער, זאל יא שטימען מיט די תורה. א מענטש לערנט שער הבטחון באקומט ער כוחות צו אפלאזן די ארבעט, דער גרויסער חידוש איז אז ער האט נאכנישט קיין אנדער ארבעט, די ערשטע זאך, ס'קלאפט נישט מיט די תורה, ס'שטימט נישט מיטן שלחן ערוך, ועזוב, ער, דער רבי זאגט מיר נישט דא אז פריער וועסטו האבן אנדער פרנסה, מ'האט דיר אנגענומען האסט געווארן א מלמד, האסט געווארן א סופר, דו ארבעטסט איצטער אין תפילין, מיט עבודת הקודש, מיט ציצית, מיט גאר גוטע זאכן, דאן זאלסטו אפלאזן די ארבעט וואס דארטן דא קרום, נע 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 נע. יענער מאל זאגט מען פון אויבן אה, מען מאכט א תנאי מיטן אייבערשטן, אויב דו עסט מיר געבן פריערט א אנדערע ארבעט, כ'האבן גוטע פרנסה און עסט מיר ווייזן עסט שמייכלען צו מיר מיט א גוטע מקור פון פרנסה, וועל איך דיר טון א טובה, כ'וועל אפלאזן די ארבעט וואס דארטן דא מכשולים. ניין, ס'קען זיין מ'עט אים לאזן אזוי פופציג זעכציג זיבעציג יאר. ווייל די בחירה געהערט צו דעם מענטשן, דאס איז דאך א רוחניות'דיגע זאך, ובחרת בחיים האט מען אונז געהייסן בוחר זיין, ניין, דער רבי גייט אינגאנצן א אנדער גאנג און דאס איז דער אמת'ער גאנג, ארבעט שטיין ארבעט, קען זיין א תקופה איז דאס געווען זייער גוט, וואס זאל מען טון אז דער מנהל איז געקומען אין א טאג ביי אים אין די ארבעט און זיין טאכטער האט חתונה געהאט און ער וויל איר געבן א גוטע פרנסה האט ער איר אוועקגעזעצט דארטן זאל ארבעטן און דער מענטש ארבעט שוין דארטן אין משרד אפאר יאר און פלוצלונג דער מנהל'ס טאכטער איז געקומען דארטן און מוז האבן א קשר מיט איר און וועגן די ארבעט און פרעגן און ענטפערן און מוז רעדן ביז היינט האט ער געוואוסט ער האט זיך רואיג גערעדט וואס זאל מען טון דער מנהל ער איז באלעבאס און ער וויל ארייננעמען זיין טאכטער צו זיין שנור, ער שפירט ס'הייבט אים אן צו שטערן, איז איינער וואס איז א שוואכע מענטש מוז נעבעך ממשיך זיין, ער האט א ירידה אין רוחניות, און ער שפירט ער קען עס נישט אפלאזן, וואס זאל ער טון, ער ארבעט שוין דא צען פופצן יאר, וואס זאל ער טון? איינער וואס ער איז שטארק אבער אין בטחון, ווייס איין זאך, בורא עולם האט פון וואנט צו מיר געבן פרנסה, פון ריינע מקורות, ס'זאל שטימען מיטן בטחון, זאל שטימען מיט די תורה, ס'דא דא א מכשול, דא דא א נסיון, איז מען מודיע איך לאז אפ מער קום איך נישט דא, פארוואס? צוליב דעם איי ביסט מצליח אין די ארבעט, האסט דא שיין פרנסה, הע הע דער אייבישטער מיר געבן פון א אנדער ארט, ענטפערט מען אים, קומט א שכן זאגט אים, באק, וואס טוסטו, ווי לאזטו אפ די פרנסה האסט נאכנישט קיין אנדערע, קענסט שרייען באק פון היינט ביז מארגן, די ארבעט דא שטימט נישט מיט די תורה, איך האב שוין געפרואווט אן אלע השתדלות'ן, מיין מנהל האלט זיך נישט ביים רירן, ער האט געמיינט דא א פרייער ארבעטארער, און דא דא קרומע זאכן, דא דא פראבלעמען, שטימט נישט מיט די תורה, ער לאזט אפ, דאס הייסט ועזוב. איז דא מענטשן קומען זאגן, די באבעס פלעגן זאגן אז מען ווארפט נישט ארויס דעם אלטן טעפל ביז מען קויפט פארדעם א נייעם טעפל. ס'איז זייער א שיינע ווארט, מען דארף מכבד זיין אלע באבישע ווערטער. ס'איז א שיינע ווארט, אין הכי נמי. בלייבן אן א טעפל? דאס איז אלץ זייער גוט ווען מען רעדט וועגן א טעפל וואס מען קען קאכן אין דעם, האסט א אלטן טעפל פון א ירושה פון דרייסיג פערציג פופציג יאר, ס'איז שוין טאקע קרום און ס'איז לום, דער דעקל איז שוין נישט אזוי שטימט שוין נישט מיטן טעפל, און ס'איז שוין געווארן קיילעכדיג און שוין דא פול פעטס אינדרויסן דארטן, בסדר, אבער מען קען נאך אלץ קאכן אין דעם, עסט אריינטון א אנפילן יויך מיט טשולנט מיט ארבעס, ס'וועט זיך קאכן, עט עס קאכן נאך א האלבע שעה, אבער ענדערט עס קאכן. יענע מאל זאגט מען טאקע אז די באבע האט געזאגט נישט ארויסווארפן די אלטע ביז עסט האבן די נייע, גיי קויף א נייע לכבוד יום טוב איצטער, און זאג פאר די אלטע א דאנק בורא עולם וואס מיר באדינט כך וכך יארן, לייג עס אריין אין גניזה אדער לייג עס אריין אויפן בוידעם אז די אוראייניקלעך זאל זען האט זי געקאכט פערציג יאר אין דעם טשולנט, געזונטערהייט, לייג אוועק די אלטע קויף א נייע. אבער דאס איז אלץ זייער א שיינער משל, אבער דאס מוז מען נישט זאגן דא אויף די ארבעט, ווייל דא רעדט מען דאך איצטער א ארבעט וואס איז דא א נזק דארטן. לאמיר פרעגן די באבעס צו זיי וועל אויכעט זאגן דעם ווארט אז מ'ווארפט נישט ארויס א אלטן טעפל, לדוגמא אז אינמיטן טעפל איז געווארן א לעכל, ס'איז געווארן א לאך וואס דער גאנצער קליין פינגער קען אדורכגיין, נישט קיין גרויסע לאך, אוודאי קענסט קוקן אויף די מעלות, דער טעפל איז נאך ריין אינעווייניג, בסדר ס'איז טאקע אלט, און אוודאי בסדר, אבער אינמיטן טעפל אונטן ביים וואו דער טעפ ליגט אויפן פייער איז דא א לעכעלע פון איין סענטימעטער אויף איין סענטימעטער, נו נו, לאמיר זען, מאך אין דעם א טשולנט, עס קומען שבת צום עסן, עס בלייבן אן קיין טשולנט, א פארברענטע מעשה, די גאנצע יויך מיט די טשולנט וועט ארויסרינען, ס'גוט אויף צו לייגן גרויסע בלעטער חסה, נישט קיין געקאכטע, אדער גרויסע קופטעלעס מיט מיט כל מיני מאכלים גראבע מיצקעס קענסטו אריינטון אין דעם, אבער קאכן קענסטו נישט אין דעם ווייל ס'דא א נזק אין דעם טעפל, אה, יענע מאל וועט שוין די באבע מודה זיין אז דא איז דא א מכשול, דא איז דא א נזק, ווארף ארויס דעם אלטן טעפל און גיי קויף א נייע. דא דארף מען צוגלייכן די זאך. אה, אז טאמער געפינט זיך אין אזא סארט ארבעט וואס דארטן דא א לאך, דארטן דא א נזק, דארטן דא א מכשול, לייגסט אריין, וואס איז דאס ארבעט? אריינטון א צינור הברכה, זאל אריינגיין דארטן די ארבעט, זאל זען הצלחה אין די מעשי ידיים, וברכתיך בכל אשר תעשה, שטייט אין די תורה, וברכך בכל אשר תעשה, דו טו עפעס א געוויסע השתדלות, און בורא עולם וועט אונז געבן א ברכה, און ס'וועט ווערן דער צינור הברכה וועט אראפקומען פון אויבן השפעות טובות, אה, דאס איז אלץ זייער גוט, אז מ'האט גענומען א גוטן טעפל, און מ'האט אריינגעטאן די וואסער מיט אלע גוטע זאכן וואס מ'דארף אריינטאן דארטן אין טשולנט, בעט מען יהי רצון זאל ארויסגיין א גוטער מאכל. יענע מאל וועט דער אייבערשטער העלפן, אבער אז דא א לאך קענסט דאך נישט מתפלל זיין אויף דעם, קענסט דאך נישט בעטן זאל זיין א שינוי בדרך הטבע, קענסט נישט אריינגיסן מאכן א יויך מיט טשולנט אין א טעפל וואס דארטן דא א לאך ווי מ'האט שוין איצטער גערעדט, איז די זעלבע זאך אין א ארבעט וואס דארטן דא א לאך, ס'דא א נזק, ס'דא מכשולים, ס'דארטן דא זאכן וואס ס'טשעפעט די הלכה, לאזט מען עס אפ, כאפט מען אן דעם טעפל און ווארפט עס ארויס, מ'כאפט אן די ארבעט און מ'זאגט כל טוב סלה ס'איז נישט פאר מיר. איי איך האב נאכנישט קיין אנדערע ארבעט, איז וואס דערפאר וועסטו קאכן מיט א אנדער טעפל מיט א לאך? איי איך האב נאכנישט קיין ארבעט, איז וואס דערפאר וועסטו יעדן טאג מאכן א נזק פאר די נשמה און מיט זיך מיט מאכן א לאך אין די ברכה? ווילסט דאך הצלחה אין די ארבעט, וואס אז ס'איז דא מכשולים און ס'שטימט נישט מיט די הלכה, ס'גייט דיר נישט מיטן לערנען, ס'גייט נישט מיט אידישקייט, דו מוזט טשעפען די ארבעט, דו מוזט טשעפען דעם שבת, מוזט טשעפען דעם יום טוב, ס'שטימט נישט מיט די הלכה, לאזט מען עס אפ, דער רבי גיט דא כוחות מיט איין ווארט, ועזוב, לאז אפ די ארבעט וואס דארטן איז דא מכשולים. דאס איז ריכטיג אפגעלערנט. איי הייבט זיך אן מיט שאלות, ווי וואס וועט זיין, דער שוואכערער מענטש פרעגט וואס וועט זיין, מען הייבט אן צו טראכטן כל מיני כיוונים, אפשר פון דא, אפשר פון דא, זאגט מען אים ווארף ארויס דעם אלטן טעפל, און זיי מקיים השלך על השם יהבך, ווארף ארויף דעם גאנצן פעקל דיינע צום רבונו של עולם, און זאג רבונו של עולם איך האב געטון מיינס איצטער, כ'האב טאקע געארבעט דא א שטיק צייט, אבער ס'שטימט נישט דא מיט די תורה איצטער, ס'איז נגד די הלכה, איך האב דאס אפגעשטעלט, הייב אן צו לערנען השלך על השם יהבך, וועסטו זען ווי שיין דער אייבערשטער וועט דיר העלפן. מ'דערציילט א מעשה, א איד וואס איז געווען א קשה יום, ער איז געקומען צום צדיק, צום הייליגן ריזשינער רבי ישראל מרוזשין, זיך מתייעץ זיין אין א ענין פון זיין פרנסה, ער האט אנגעהויבן צו טראכטן וואס זאל ער טון, צו ארבעטן די ארבעט, דער מסחר, פון און ער ווייסט נישט וואס צו טון, ער האט כמה זאכן וואס אפשר דא אפשר דארטן, פון וואנט זאל ער וויסן וואס דער אייבישטער וויל אים געבן די ברכה, פון וואנט ער זאל האבן פרנסה? האט אים דער רבי געזאגט, אונזערע חזל האבן צוגעגליכן די פרנסה פון דעם מענטשן צו קריעת ים סוף, קשים פרנסתו של אדם כקריעת ים סוף, פרעגט אים דער רבי, וואס איז די בכלל דער צוגלייך פרנסה מיט קריעת ים סוף? האט אים דער רבי געענטפערט, אנשטאט ער זאל ענטפערן, ער פרעגט און ער ענטפערט, כלל ישראל שטייט פארן ים, די מצרים שטייען פון אונטן, דער מדבר סוגר עליהם אזוי שטייט, און זיי הערן דא די הבטחה פון משה רבינו התייצבו וראו את ישועת השם אשר יעשה לכם היום, אה, משה רבינו זאגט, אט וועט איר זען קלאר מיט אייערע פליישיגע אויגן די ישועה וואס בורא עולם גייט אייך אראפגעבן איצטער, נו נו, כל זמן מ'האט נאכנישט געזען וואס, וואס האבן אלע מיליאנען אידן געטראכט דארטן אנשים נשים וטף? אה, מסתמא איצטער גייט דער אייבערשטער ממשיך זיין די מכות, ער האט דאך שוין געגעבן פריער צען מכות אין מצרים, מסתם גייט ער מאכן איצטער אז אלע מצרים זאלן פגר'ן דא, קען זיין ער וועט אראפשיקן א נאכאמאל א ברד מיט א חושך מיט א עורב מיט א דבר איך ווייס וואס, און אז זיי אלעמען פטר'ן דא, אדער אז זיי אלעמען מאכן בלינד, אדער אז זיי איינגעבן א געדאנק מ'זאל אלע אנטלויפן צוריק אין מצרים, אין מדבר, און האט כל מיני אפשר זיי אויפהייבן מיט א מעלית, מיט א וואלקן, און האט זיי אויפהייבן און אריבערפירן דעם ים. קיין איין מענטש פון די אלע מיליאנען אידן, קיינעם איז נישט איינגעפאלן צו טראכטן אז אפשר דער אייבישטער האט א פלאן צו צושניידן דעם ים, געווערן א שפאלט אויף 12 שפאלטן פאר יעדן שבט, און אלע אידן וועלן מקיים זיין ויבואו בני ישראל בתוך הים ביבשה והמים להם חומה מימינם ומשמאלם, איינעם איז דאס איינגעפאלן? אזא הצלה! דאך נגד דעם היגיון, קיינער האט נישט געטראכט פון דעם, האט דער רבי אים געזאגט, בענין הפרנסה איז די זעלבע זאך אויכעט, א מענטש דארף טון זיין השתדלות צו גייטן דער צינור הברכה, פארוואס? ווייל בורא עולם האט אזוי גוזר געווען ער וויל זאל איך טון מיין השתדלות, אבער מ'איז מחויב אויכעט צו געדענקען אז הרבה דרכים למקום, הרבה שלוחים למקום, הרבה אופנים למקום, אויב ס'מאכט זיך אז דא זעט מען אז דא שווערקייטן דא נישט, איז דאס נישט, אבער טראכטן אז איך מוז שוין וויסן פריערט פון וואנט יא, ניין, מיר זענען נישט מצווה צו געבן עצות פארן רבונו של עולם, און ער דערציילט א מעשה דער רבי, ס'איז געווען אמאל א בעל בית המזיגה, א שענק, האט פארקויפט משקה, יונגערהייט איז ער אוועק, האט איבערגעלאזט א יונגע אלמנה מיט קליינע קינדערלעך, וואס דער עלטסטער אינגל אין שטוב איז געווען 10 יאר. נו, דער באלעבאס איז נישטא, דער פארקויפער איז נישטא, דער מומחה איז נישטא, קונים האבן אויפגעהערט צו קומען, און דאס וואס איז שוין געווען, וואס איז געבליבן נאך פון בחייו, האט אויפגעהערט צו, זיך געענדיגט, און די סוחרים פון די וויין האבן אויפגעהערט צו געבן, ברענגען נייע סחורה, ווייל ס'איז נישטא ווער זאל באצאלן אנטקעגן, און זיי האבן געזען אז דער באלעבאס איז נישטא, נישטא מיט וועמען צו רעדן, האט מען אויפגעהערט דער פארקויפן, און די אלמנה מיט די קליינע קינדער זענען צוגעקומען צו הונגעריג אויף פת לחם. די אלמנה די צובראכענע איז אריינגעגאנגען צום צדיק רבי אברהם יעקב מסאדיגורא, סאדיגערער רבי, זיך צואוויינט, רבונו של עולם, רבי, מאין יבוא עזרי? דער רבי האט איר בארואיגט, רבים רחמי השם, רחמיך רבים השם, מיר האבן א גוטן טאטן, ער רופט זיך, איינע פון די תוארים זיינע איז אבי יתומים, איין תואר זיינע איז דיין אלמנות. די אלמנה האט נישט דערהערט דא די תשובה, זי האט געוואוסט פון דעם אז דער אייבישטער איז אבי יתומים דיין אלמנות, אבער זי וויל א הבטחה פון רעבן אז, זי זאגט רבי, איך וויל דער רבי זאל מיר אנווינטשן אז איך זאל געפינען א אוצר. זהו, איך בין אלמנה, אזוי וויל איך וויסן אז דער אייבישטער האט מיר אינזינען איך וועל געפינען א אוצר. דער רבי האט איר נישט געענטפערט לפי איר בקשה, האט איר נאר געזאגט ווי א רבי דארף ענטפערן, מיר גיבן נישט קיין עצות פארן טאטן אין הימל, ער האט אונז באשאפן, און א יצור גיט נישט קיין עצות פאר זיין יוצר. דער אייבישטער האט אסאך סארט שלוחים, ער דארף נישט אנקומען צו אונזער עצה, מיר דארפן אנקומען צו זיינע עצות. נו, רעדנדיג אזוי און פארברענגען דארט, דערווייל האט זי געשטאנען און געווארט, דערווייל קלאפט אריין א גוי ביי די טיר פון דעם שענק וואו מען פארקויפט דארטן די משקה, און דער גרויסער אינגל פון 10 יאר עפנט אויף די טיר. דער גוי פרעגט, וואו איז טאטע? ענטפערט אים דער אינגל וואס מען האט אים אויסגעלערנט צו זאגן, מיין טאטע איז אין הימל, אבא שלי עלה לשמים, אזוי ענטפערט דער אינגל, דאס האט מען אים געזאגט, טאטע איז אין גן עדן. דער גוי איז געווארן עפעס אזוי, ער איז נישט צוגעוואינט אויף אזא תשובה, איז ער געווארן צודרייט אזוי. גיט א זאג, איך ווייס נישט קיין חכמה, זאגסט מיר הימל, איך ווייס נישט וואס דו זאגסט מיר דא. יארן וואס איך האב געקויפט ביי דיין טאטן משקה, און ס'איז געווען גוטע סחורה, און אזוי ווי ווען איך האב געקויפט דא בין איך געווען זייער צופרידן, די אנדערע וואך האט מיין טאכטער חתונה, און איך דארף האבן א גרויסן כמות מיט משקה. איי רופט זיך אן דער אינגל, טוט מיר זייער וויי צו דיר זאגן, מיר האבן גארנישט, מיר האבן גארנישט, א שווערע מצב, מיר האבן נישט. דער גוי גיט זיך א צושמייכל און זאגט אים, איי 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 ביסט א אינגעלע, וואס ביסטו א קליין אינגעלע פון 10 יאר, זעסט מיר שוין אויס א גוטער סוחר, מסתם ביסטו מיר מרמז אז דו ווילסט א פעסטן פרייז, נו, לאמיר זען וואס איז יא געבליבן דארט, אפשר איז געבליבן עפעס א פלעשל, א פעסל, לאמיר אראפגיין אין מרתף אונטן א קוק טון. נו נו, ער גייט אראפ אונטן האט ער געוואוסט אוואו דאס איז ווייל ער פלעגט דא קויפן במשך יארן, דער אינגל איז אראפ אין מרתף וואס דארטן איז געווען מסודר פעסער וויין, דער גוי גיט א שאקל איינע פון די פעסער, ער האט ער אז ס'שאקלט זיך דארטן עפעס, ס'עפעס שאקלט זיך דארטן, ס'איז נישט קיין ליידיגע פעסל, אה זאגט ער פארן אינגל, אה האסט מיר באארבעט, אה ווילסט א פעסטן פרייז, ס'איז דא נאסע סחורה דא, אה ס'יא דא סחורה, ס'איז דא גוטע זאכן, דער אינגל איז דאך געווען א קלוגער אינגל, אבער ער וויל נישט אפנארן דעם גוי וואס וועט ער אים באלד וועט אים באלד וויסן אז אז איז א טעות פון די גאנצע מעשה, זאגט ער פארן גוי, ס'איז וואסער, ס'איז וואסער! כדי צו אויסשווענקען די פעסער, די ליידיגע, וואס די שמרים וואס ס'ליגט דא אונטן, מוז מען עס אנפילן דארף זיך ווייקן אין וואסער, אבער ס'איז גארנישט מיט נישט. איי וויי, וואס רעדסטו א קליין אינגל, רעדט שטותים מיט הבלים, ער האט גענומען א גלעזל, ער האט געגעבן א טרינק א גלעזל משקה פון די פעסל, ער זאגט, הממממממ, א נחת, יארן וואס איך טרינק שוין משקה, כ'האב נאך אויף מיין לעבן נישט געשפירט אזעלכע געשמאקע יש, אוי איז דאס גוט, אוי איז דאס גוט, ער גיט א קלאפ דעם אינגל אויפן פלייצע, המממממ, אה, דער אינגל גייט רופן די מאמען, און דער גוי גיט א זאג פאר די מאמען, דיין אינגל וואקסט א סוחר, אהא אהא, מ'זעט אז ער האט געהאט א טאטן א גוטן סוחר, ער וואקסט נאך בעסער ווי דער טאטן, ער נעמט ארויס די האנט פון היינט אין די קעשענע לייגט ער אריין, און האט ארויסגענומען א פעסטע פעקל אנגעשטאפעט געלט מזומנים, און ער זאגט אט די אלע פעסעלעך דא, די ערשטע פאר פעסעלעך דאס איז פאר מיר, מיין טאכטער האט חתונה, אזעלכע געשמאקע משקה, אוהו דער עולם וועט זיך אנטרינקען אז מ'האט נאך אויף זייער לעבן נישט געטרונקען אזעלכע משקה. אוי, זי ווייסט גארנישט וואס זי הערט, עפעס טוט זיך דא, ווייזט אויס אז דער דיין אלמנות האט זיך יא אריינגעמישט דא איצטער אינעווייניג אין דעם מרתף. נו נו, אבער זאגט זי אז איך וויל דיר נישט אפנארן, האסט פארזוכט פון איינע, איך וויל זאלסטו פארזוכן פון יעדע פעסל, און ער זאגט בסדר, פארוואס נישט, אוואדע, יעדע פעסל איז ער צוגעגאנגען, אנגעטרונקען א גלאז, און ס'איז גוט, זאגט ער, איינע נאך בעסער ווי די אנדערע, איך האב געמיינט אז די ערשטע איז די בעסטע, איך זע דאך אז די צווייטע איז נאך בעסער, די זיבעטע איז נאך בעסער, אה! דער גוי האט באשטעלט פועלים, און ער זאגט לייגט עס ארויף אויפן וואגן, אלע פעסעלעך ארויסגענומען, איינע נאך די אנדערע פון דעם מרתף, און האט אלץ צוגענומען מיט אים צו די חתונה פון זיין טאכטער. ביי די חתונה האט ער אנגעטרונקען דעם עולם, די גוים, די חברה, די שיכורים מיט יש פאר זיין אלע געסט, אוה! אלע האבן געזאגט, אזעלעכע משקה, אזעלעכע וויין, אזא טעם, אויף אונזער לעבן נאך נישט געהאט אזא גוטע משקה. וואנט איז דאס? אוואו האסטו עס גענומען? זאגט ער, וואס הייסט, איך נעם? איר נעמט! איך קויף! כ'האב געצאלט א פעסטן פרייז! וואס רעדסטו וואס? דארטן ביי די יענע קלייט, איך זאג פונקט דער אדרעס אוואו דאס איז, ביי די אלמנה דארטן, אהא, נו נו. דער עיקר זיי האבן אנגעהויבן צו קומען און זיי האבן זיך פארזוכט דעם אפעטיט, אויף מארגן איבערמארגן האט אנגעהויבן צו שטיין א לאנגער תור און זי פילט אן וואסער און ס'איז דא, ס'איז דא משקה, פון די שמרים איז געווארן די בעסטע וויין. די מאמע איז מיט א שמחה געלאפן צום רעבן און זי דערציילט אים די גרויסע ישועה וואס זי האט באקומען די וואונדערליכע ישועה, דער רבי האט זיך איינגעהערט און גיט א שמייכל, אייאייאייאייאייאיי, זאגט ער פאר זאגט ער פאר דעם אינגל און פאר די מאמען, הא? איר האט געטראכט פון וואנט עט קומען די ישועה, הא? זאג מיר, האסט אנגעהויבן צו חלומ'ען בכלל, צו טראכטן דיין זיסטן שענסטן חלום, אז די ישועה קען קומען פון אזא מקור, אז די שמרים וואס אייך געבליבן מיט די וואסער וואס האט אריינגעגאסן צו אויסשווענקען די פעסער, עט ווערן די רייכסטע משקה דא אין מדינה? נו? איי האט דער רבי געזאגט פאר דעם אידן וואס שטייט דארטן אנטקעגן אים, דאס איז דער דמיון פון פרנסה צו קריעת ים סוף, די זעלבע זאך איז אויכעט א שידוך, קשה זיווגו של אדם כקריעת ים סוף, און קשה פרנסתו של אדם כקריעת ים סוף, אזוי ווי ביים ים סוף האבן אידן געטראכט אלע סארטן פלענער ווי אזוי עס קען קומען די ישועה, אבער די אמת'ע ישועה האט קיינער נישט געטראכט פון דעם אז מ'וועט אריבערגיין דעם ים, די זעלבע זאך ביי פרנסה, א מענטש טראכט פון דא און פון דא, אפשר קומען דא און אפשר פארן דארטן, ער זוכט אין די בלעטער און ער פרעגט אלעמען עצות, און קען זיין פון הימל זעט מען אים שוין א אויף אזא פרנסה פון דאס א געריכט, וואס זוכסטו אזויפיל עצות? די זעלבע זאך ביי א שידוך, מען קערט איבער די גאנצע מדינה, מען קלינגט צו אלע 10,000 שדכנים, און וואס וועט זיין וואס וועט זיין, צום סוף ווערט ער א שכן, ווערט ער א מחותן מיט זיין שכן אליין פון די זעלבע שטיבל זיינע, אוואו ביסטו געלאפן ביז איצטער? דו מאך די נארמאלע השתדלות און רעד צום אייבערשטן גרייט צו א כשר'ע ריינע כלי, דאס איז די אמת'ע השתדלות, און השלך על השם יהבך, ווארף ארויף דעם גאנצן פעקל מיט דיר צוזאמען, אה, על השם, והוא יכלכלך, און יענע מאל איז טאקע איז לא יתן לעולם מוט לצדיק, דער אייבערשטער לאזט נישט אראפפאלן דעם צדיק. איי ויהי רצון מלפני אבינו שבשמים, ווי שטייט שוין אין חודש אלול, הרחמים והסליחות, יהי רצון שנזכה להיכתב ולהיחתם בספר פרנסה וכלכלה לחיים טובים ולשלום בשמחה ובטוב לבב, יחד עם כל כלל ישראל וכל המתחזקים, ונאמר אמן. דער שיעור ווערט איבערגעגעבן דורך קו השגחה פרטית, מען קען מיטהאלטן שיעורים און מעשות פון השגחה פרטית אין די טעלעפאן line, דער נומער איז פון ארץ ישראל 02 301 1300, 02 3011300, פון אמעריקע 164 658 52979, פון ענגלאנד 033 03 90048, פון בעלגיע 323 369 6766.